Horlama mekanizması çok farklı. Durum sadece sosyal bir hastalık değil. Yani sosyal hastalık olup eşini, ailesini rahatsız etmesi değil. Yani burada uykuda nefes kesilmesi. Uykuda nefes kesilince ne oluyor nefesini tutunca? Beyne yeteri kadar oksijen gitmeyince beyin kalbe sinyal gönderiyor. Diyor ki bana oksijen lazım. Bana diyor daha fazla oksijen gönderebilmen için daha hızlı çarpman lazım. Basıncını arttırman lazım diyor. Ne oluyor? Tansiyonun yükseliyor. Taşikardi oluyorsun. Kalp büyümeye başlıyor. Uzun yıllar böyle giderse. Yani vites değiştirirken 2500 devirde vites değiştirmen gerekiyorsa 7000-8000 devirde vites değiştiriyorsun. Belki erken yaşlarda bunu vücut tolere edebiliyor ama yaş arttıkça sistem sıkıntıya giriyor. Bir de böyle durumlarda özellikle cerrahi geçirmiş hastalarda bizim için altın standart uyku testi. İşte ben oğlunuza gel baba senin küçük dilini alayım. İşte orayı onu öyle bir şey diyemem. Neden diyemem? Çünkü benim elimde objektif bir veri olması lazım. Uyku testinde biz santral uyku apnesi, periferik uyku apnesi bunu da ayırt ediyoruz. Kullanmış olduğu bazı ilaçlardan dolayı acaba bir baskı da oluyor, santral bir uyku apnesi mi geçiyor? Onu da ayırt etmemiz lazım. Uyku testi bizim için olmazsa olmaz. Özellikle sizin oğlunuz için. Uyku testi sonucunu gördükten sonra bu muayene bulgularıyla karşılaştırıp üst üste örtüştürüp ondan sonra tedaviyi planlayacağız.